Aye qha hipau lo timi jeli kütüta kutomo ani, eno timi jeli kümtsü pütüta lhou ani ipi pulu ani, eno kumamu kuke ipi pulu kemi ani, kuchou kumamu tino kuchou thono ipi pulu kemi ani. Ike tishike ghenguno khuala eno khunoqo ala küpülü sasü kütsala tsüni kumo, khunoqo ala küpülü thaighi vetsüni kumo. Ikemu Alhou tsa kiqi lo kukeno hipau pesü pini shiani. Ike Alhou tsa Bible kiqi lo xakulu ye keu kea? Xakulu ipi no pa ye ashilomu, ashiküdau mu pethacheni, aghungu küdau pethacheni. Ikemu ino hile pini shiakeu ye aghungu küdau. Ke xakulu ipi keu ye kukea? Xakulu ipi keu ye axine no ajume tsükeu aghungu lo kithi, Ampeu Alhou sasü putosu pe ngove keu, tipau lono Khristo kithi eno xüchile thuvekeu huno, xapheluvekeu, momu süsholuvekeu tsa pi ani ke. Ike tiye ninguno atsüghü Peter akido 1 ajo 16 lo jona pa ye, beri tikutiya küha keu ji hutoi, Ampeu Jisü Khristo ji akupu amekushono nongu xaphelu ke ishi pe pai. Ike ti axine kütsügha lo, axine no tsügha luvekeu lo, axine kughu lo ngovekeu lono, Ampeu Jisü no pa ji kichikeu no ame tsüvepu xapheluvekeu tsa pi ani ke, süsholuvekeu tsa pi ani ke. Tighenguno xakulu hipau mütsümishei Alhou tsa kiqi lo shi ithulu. Johan, Apostle Johan no pikeu ghi John akido 5 ajo 24 lo, khuno ipulu keno, pa ye ami kucho ipi shiphevetsü, eno pa xine qhivetsü ke, eno aküxü kithe pa tsüve ke, ishi pi ithulu ani. Itaghi Roma akido 3 ajo 23 lono pikeu ye, timi kümtsü axine shive, eno Alhou lau no putosuve ke, ishi pi. Tighenguno xakulu ye Alhou lau putosu pe ngovekeu lono, itaghi xapheluvepu, kütsü kimeluvekeu, momu akughu lo akeu lono khakhi phevekeu, momu kümsüju kelo, küpükami alhokusami no timi lakhi küghasho khathape qhivepu, poisa tije hi samo kelo ye khakhi phemo, eno pithiveni ipi kelo, abolo mesholo kümno, pano khuakeu poisa tipau peu tsüvepu khakhi pheluveketoi, xapheluveketoi. Axine no timi nguhi timi ghungu khathape ngovekeu, tipau aji kichikeu khuakeu, Ampeu Jisü kungu lono ikighi keu no pa ji kichichi vetsükeu huno, axine kughu lono, momu axine wu kilikisha lono, pau timi, pau shopulu bekemi, kümtsü xapheluvetsü ke ipi ani ke, kümtsü xüchileluvetsü ke ipi ani ke. Tighenguno, maye Alhou tsa Bible kiqi lo xakulu ye kishi no ithulu cheni kea? Xakulu ye akümla vecheo no qelu cheni keo, ikeo aküpülü vecheo no ithulu cheni kea? Alhou tsa lo pu pi ani kea, Apostle akido 16 ajo 30 eno 31 lo ishi phisüjuni. Tishino, pama sasü khalau saipe püzü, inju, akijeu, okujeu ighalu penike niye keu shima sakea, verse 31 lo, pama no ishi pi, Ampeu Jisü shou pülübelo, eno oghalu venani. Akughu keu, puthou Paul ngo Sila küma vilo, ighono ichighi ghi, ye akijeu, okujeu niye ghalu venike, niye keu shinikea, keu shima sakea ipi kelo, Paul no pikino Ampeu Jisü shou pulubelo tishi aye oxaluve nani. Kuchou no tipa jino Alhou tsa shou pulube püzü akukheu atou ye pa kibo sasü baptize shiluvekeu ithulu ani. Ephesian akedo 2 ajo 8 eno 9 lo ghi ishi ithulu ani. Kughengu Alhou küpükini grace no aküpülü vecheo ningu xaluvai. Eno hiye nongu no shilukeu kumoe. Ikemu hiye Alhou no agho tsükeu ke. Hipau lo timi kumo kheza kepu kahai, kughengu akümla shilukeu lono kumokeu. Tito akedo 3 ajo 5 lo ghi ishi ithulu ani. Pano ningu xaloe, tiye ningu no akümla kivi keu ala shilu keghenguno kumoe. Ikemu pa Ampeu no kimiye kini kehu. Mercy, lhokithe shi khokimthe keu vecheo, eno aghungu kimthe no aküxü kithe shitsükeu vecheo pano ningu xaloe. Ishi aye, hile Alhou tsa lo jukelo, timi kümla kumo ka, ikemu Ampeu Jisü kümla likhi ani. Ike xakulu ithulu chekeu ye aküpülü vecheo likhi no ipi Alhou tsa lo pi ani. Ike tiye Ampeu Jisü küpükini, grace, eno Ampeu Jisü kikimiye, mercy, kümaghengu likhi no ke. Alhou tsa lo jukelo grace ipi keu ye küpükini, ithukülü küzüpu, ino ithulu kepu aküzüpu kumomu, Jisü no kümsau itsüke. Ike tiye, ni aküzüpu keghenguno itsükeu kumo. Ikemu Jisü küpükini, Jisü no iküpü ikimiye keu, tighenguno pano kümsau itsükeu. Mercy pano paye, niye aghichaghime sholu kepu lungo veke. Ikemu Ampeu Jisü kikimiye vecheo no aghime tipau ishou betsümo veke, ipi ani ke. Ikehu xakulu ye timi kümla pu kumo ka, xakulu ye timi no qelu chekeu, mlalu chekeu, eno shilu nikeu kumo ke. Ikemu Jisü no pano kungwa lono ikeghipu, pa ji kichive tsükeu huno, ningu pelo lokta khü ithulu ani peke. Tighenguno timi no shilu cheghi kepaye, timi no mlalu cheghi kepaye, Hebrew kakulo ithulu aketoi, pulo shokha qalo, amishi tsüji, ani tsüji pesü, kichivi püzü, axine ghenguno mla cheke. Ikemu Hebrew akedo 10, ajo 4 lo pikeu ye, kughengu amishi tsüji ngo, ani tsüji ye khilemu axine ikhi süvetsü mla, ishi pi pipe püani. Ikemu ajo 10 lo, Jisü no Alhou pulou shike, eno pano ghuthu khavino, pulapu jughenguno pa phimpi pesü, mlave keu no axine launo ningu shikimthe pesü, pahu thupeni keu shitsüke, ishi tipai. Tighenguno xakulu ithulu chekeu ye, tiye Ampeu Jisü küpükini, Ampeu Jisü kikimiye ghengu likhi no, eno tiye lhokta küxü ye kümsagho pano ningu tsa ishi pai ke. Ikethono khilemu timi no mlalu qelu chekeu kumo ke. Kughengu tiye kümsagho ipi keu ye Rome akedo 6 ajo 23 lono pikeu no, axine no ajume tsükeu ye akithi ke. Ikemu Ampeu Jisü Khristo no kümsagho tsükeu ye Alhou kupuju küxü ke ishi pi ithulu ani. Ishi aita lakhi hile ishi njuni. Ishi ama ye akümla ye shimo veni kesha? Alhou tsa lo keu pi ani kea? Alhou tsa Bible ye keu pi ani kea? Ephesian akedo 2 ajo 10 lo. Ningu ye Alhou no mlakhi keqo ke, eno Khristo Jisü gholo no akümla kivi shipeni pano ningu lhokhi ke. Itaghi Titus akedo 3 ajo 8 lo. Niyau pelo hipaqo thime pikichichi apeni shike. Tishanguno khunoqo no Alhou pululuve akeno, tipaqo pelo akümla kivilo pofu shi amlo tsükhi shipeni ke. Hipaqo ye akivipu eno timi ghenguno avehupu ke. Alhou tsa no mütsümishei ithulu ani. Masha ye xakulu ye aküpülü vecheo no shitipe ake, shi akümla ye shimo veni athono kua ipikela Alhou tsa no pi akeu ye. Nongu xalu keu lono Jisü Khristo gholo akümla kivi shipeni ye lhokha ake ishi va. Akiniu no küpülümi Jisü pululuve kemiqo pelo akümla kivilo amlo tsükhi eno pofu pole shi mla peni ke, kungu tiye timiqo ghenguno akivipu ke ishi va. Tighenguno Alhou tsa ye mütsümishei vetha lono polu masal kepu ani. Ike akümla hu ye aküpülü lono Khristo ikhiluve keu michipu pephe keu eno Alhou lau achipi kala keu ke. Tighenguno Jacob yasü lo akedo 2 ajo 21 lo Jacob no aküpülü ngo akümla küma kighesü iqhipüzü Abraham pesü kimiye pepa tsa. Abraham ye Alhou pulu keu ghenguno pano Isaac pesü ghikhipe pa mla velo ipi keu lo pa mlo küpüna mono ghikhipe Alhou tsüveni shikeu. Aküpülü, pa küpülü, pa kümla vecheo no Alhou lau pephe tsüpu, Alhou lau achipi kalu ke ishi pepa. Nta verse 25 lo Rahab tükhaliu küsalilimi li ye aküpülü Israelmiqo Jericho lo pujuni kemi ighi kemiqo, hiye Alhou no kishepheve kemi lagha shiaye Israelmiqo ke ipi aküpülü tipau akeu vecheo no Israelmiqo aghimi zülono peküsütsü ke. Tighenguno Alhou lau achipi kalu ke ishi pepa ke. Tighenguno akümla ye pululuve keu michipu Alhou lau achipi kalu akeu pephe pi akeu ke. Tighenguno Alhou tsa lo lhokta küxü ithulu akeu ye timi kümla pu kumkha ikemu Alhou kümla likhi. Eno timiu kümla pu ye Jisü no pephe pe pa keu kümla shou pulu beni keu likhi. Eno tiye pululuve kemi Jisü no kümsa no ame sü mono, ame tsüpie mono, kümsa no Alhou kuthu küxü tsa keu ke. Eno khunono tipau qeluve akeno akümla kivilo pofu shi, kupukuno shi, niboni le shighi kütami kivipu ghenguno mla peni ke ishi pepa ke. Tighenguno Alhou tsa ye khilemu kübang kepu kumo, Alhou tsa ye mütsümishei shipu pulu masa. Tishimaye asale jeno Alhou pulani kugha shighi amizülo venani. Tighenguno kungha lhokta küxü ithulu nikeu ye keu gholono ithulu ani keno Alhou tsa vecheo pulu ani kethono timi tsa, timi kükümsü ghola vecheo no pemo ke. Tighenguno hi chulu akemi Alhou tsa puluni shikemi chikulumi pelo küma keu shilupeni.